siani tu hatta tapuk kama permingguata marede mahita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Mulak masugot halak, akan na pinaluan ni Jehovah, jala Maria rotusion, jala halalas ni roha sa liling-liling na di atas ulu na sida, dapotan hilas dohot las ni roha na sida. Alay maporus maanggo arsak dohot huy-huy ni roha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami. Natubo di huta Bethlehem, say pinuji maguarmu na badiay. Ala naong ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu ho do hami, siyan haholomon tu hati uron. Jala di padomu ho do hami, naholakya siyako, gabe saur musedo hoto. Gok halalas ni roha dohami alani i, say jalo mahamulia teo ni roha nami, naong tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Mared dehita. Tuhan si paluai,
ima patik ni debata, ima di minggutta sadarion, ima patik parjolo, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulaonmu, alayang guari papituhoni, ari pada diana ni Jahoba debatam dui, dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ay di naonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari para dia nanai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu, asa mertua ho, jala liling mangulu, di tano nani lehon ni Jahoba di batam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasyahon, unak ko ulo makatidakkon hata na sotutu maralohod do ngajolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata pargugu na sohatu dosan jala parimas. Siluluho dosan ya mama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka na soguro hadiau. Alai asido rohakku, diaka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangalao si patiki. Ido sahatna, atong rak mangido gugu mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu pati ni. Amen. Mared dehita. Puji
dosa ta tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup ni roha. Jalan nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Dibaheni saya sama sude dosa nami. Dan adong nahu pangasahok kami. Dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu sah sisan ni dosa. Molo tungadong manang ise na mardosa. Adong do pangodiat tadiamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alay dada hola taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mare dehita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu dung ari Natalon. Tersurat di buku Pesalmen 77 ayat 12 rodi ayat 10 tajaha marsikat sorin. Saya pujioku doaka pabahenan ni Jehovah. Ay sa ingotoku do halongangan akan nabinahen naisian narobi. Ale debata habadiyaw do parhitean ni dalammu. Tung debata dia mah marhati bulon songoko ale debata. Oh debata tipatupan di parmoto do calon do akal. Nunga di paluaho bang somi marhite-hite tangammu aka anak ni si Jakob dohot si Joseph. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tahati dakon maha porseotai
Songon nahina tidak kon di dongata saha porsea di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siya tod di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda amen. Tabigima titing ni huria. Horas madita saluna. Titing huria manang warta jemaat Minggu dung hari Natal tanggal 20 sia Desember 2024. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu pada saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini, tanggal 23 sampai dengan tanggal 29 Desember 2024, kami ucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Madok mauliate hamu siala saluhuna, ai ido dipangido debata sian hamu, marhite-hite Kristus Yesus. Mengucap syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Nama ragam, na perjulu. Perpunguan ujung tahun doho tau baru. Marhite titingon, songonon ma jadwal perpunguan ujung tahun doho tau baru di hita nasahuria. Sada titik sada. Hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 ima perpunguan ujung tahun dohot break ibadah na perjolo pukul 16.00 WIB marbahasa Indonesia ibadah na paduahon pukul 10.30 WIB marbahasa Batak sada titik 2 hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 ima permingguo tau baru masuk pukul 10.00 WIB marbahasa Batak. Napa duahon? Pertangyangan keluarga manomu tahun nai baru 2025. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 pukul 00 WIB patu pauta do pertangyangan keluarga manomu tahun nai baru di Bagasta Ganup. Domutusi marhite titingon pinabotohon matuganup keluarga asa di jalo tu situa wek nabe dia karuas di wek perserahan boy ma di jalo tu kantor sekretariat huria patuluhon ucapan terima kasih marhite titingon huria pasahaton mauliate tu keluarga amang o silalahi inang boru simarmata sian wek 12 sentek manunggal nauk pasahaton satu set bunga altar. Paupaton, himbauan khusus terkait parkir.
Berhubung sedang dilakukannya renovasi pembangunan di Kompleks Bengrah, dan setelah panitia Natal Umum melakukan koordinasi, dihimbau kepada jemaat HKBP Cijantung yang akan merayakan beribadah pada tanggal 31 Desember 2024, 4.1. Sedapat mungkin tidak menggunakan kendaraan roda 4 atau mobil. 4.2. Apabila harus tetap menggunakan kendaraan roda 4 atau mobil dan hendak parkir di Kompleks Bengrah, dimohon untuk mengikuti arahan yang diberikan oleh petugas perparkiran. 4.3. Bagi jemaat yang menggunakan taksi atau kendaraan online, dimohon untuk turun di jembatan Bengrah demi menghindari penumpukan di area gereja. 4.4. Bagi jemaat yang menggunakan roda 2 atau sepeda motor tanpa terkecuali, agar memarkirkan kendaraannya di lapangan sekolah yang berada di sebelah kiri gereja dan meminta kartu parkir untuk kenyamanan dan keamanan. Songonima titing na masa di tengah-tengah ni huriata di bagasan na sa minggon, aka titing na asing, boy mata jahat di lebarat titing na ngadong di tangat tabi. Sai di pasu-pasu de bata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Horas. Tabigima kur gabungan ama HKBP Cijantung.
Maret dehita uhut pasahat pilihan sada A dohot sada B. Tuhan
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Horas madihamu amanginang. Di Minggu Parpudi tahun 2024 jalohamu mahatani debata naung ditotopon dihita sadarion ima surat ni Apostel Paulus madapoton si Timoteus na parjolo di biddu 12 di biddu sada mamuka ayat 12 rodi ayat 17 songonom madidok disi. Mauliate hudok dina margogoy honau. Ima Kristus Jesus tuhatai. Ay dietong doau haposan. Ubahen na di pabaki tau gabe parhalado. Pangicahi doau na jolo. Jala pangalele. Jala siulahon gogo. Alay dapotan na siniroha doau. Aida kuboto na huulay, taga soporsiay do peaw. Alay gabelam sumurong do ang siniroha ni tuhatay, matat haporsiaon dohot holong ni roha, di bagasan Kristus Jesus. Haposan jala sadok, tau jalood do hataon. Nungaro Kristus Jesus tu portibyon, paluahon akapardosa, siya nakay doaw na parjolo. Alay alaniodo ubahen na dia siyaw, naeng jumolo marhite siya naw, patuduhonon ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanay. Bahen tiruan dia ka na naeng porsea di iba na tuhangoluan sa liling-liling na. Alay hamulyaon dohot hasangapon si saliling-liling nama diraja naso marmulai. Ima debata na manotong naso dapot idaon na mamujungi. Amen. Ido saha na. Huria na hinaholongan ni Kristus Jesus damang dainang sido mauliate. Ima sada ciri khas ni halak na porsea. Tetu moloido sidok moliate sada ciri khas ni halak na porsea nungay ko sude hitamadok ngahuulahoni. Sa tulog do hita siya manginang sidok moliate do hita. Iko sidok moliate do halak na porsea. Alam memang molo maruji-ruji hita siya tiki nasalpu, maka kita boleh mengatakan tidak ada alasan untuk tidak mengucap syukur dalam semua perjalanan hidup ini. Ahanang dibolus semua manginang sahat tamu di minggu sadarion minggu Parpudi. Manang dohono toluarinay salpuhonot tamana tahun 2024, ahanang dibolus samo. Barangkali ada yang mengatakan, marhabo ni roha do hami di taunon. Alaya dong do madok marlas ni roha do hami taunon, dapok do perkerejuan ni yanakon. Dapok do ijazah manang dunga selesai kaparkuliahon ni yanakon. Naik pangkat do parumaiku. Dapok do parutungan. Dong mamu saya madok kana toy baba holon na mula keluar masuk di ba tu rumah sakit marsai-sai di ba sa to basonin na laya dong do madok nga malum beau adong mamu saya na madok moliate mak di bagasat taon do manuhor tano manuhor mobil manuhor apartemen manuhor ruko manuhor mas 3 kilo moliate main na las rohana. Adong mamusay madok las di taunod do pedua hualami hona cope doau hona ototoat doau tung acik do rohaku dibahen sianu dibahen
inang si matua, amang si matua, hala eda, di baga sa taunodo jupang parbadani alaniak ka pembagian warisan, di baga sa taunodo jupang akan aso dengan pigay hubolus ina. Doha kala nasing dope. Alay buhasa ikod dohonam molyate di sadok akan ang tabulu sa manginang karena sampai minggu terakhir ini eksis dope hamu boy ro tu bagas joroon. Amin. Nang pedi bolus. Ya molo pungwana manakingan mergeti soring dohina. Las niroha nang arsak niroha. Danga dong namanotong. Nang perupani jupang habo niroha. Nang pe jupang kegagalan. Nang pe jupang naso tinagam niroha nasolomo niroha. Tetapi itu bukan akhir dari perjalanan kehidupan kita. Ido bahen molo jupang pe naing lam solhot ibana tu debata. Alay jupang do asini rohani debata. Boy do tari parhita sahat tu minggu parpudi di ari sadarion. Maka dengan semua anugerah Tuhan pasu-pasu ni debata tajalo sahat tu minggu sadarion. Tentu nungai kolam serep roha. Baik suka ataupun duka yang kita alami, silih berganti tentunya bukan menjadi alasan untuk menjauh dari Tuhan. Tetapi kita mau melihat betapa luar biasanya anugerah Tuhan masih terus menyertai kehidupan kita sampai saat ini. Atong ahama sidohonota rama johita amang bangalusi inang. Ahama sidohonota dinang sahat kita di minggu parpudi di hari sadarion di tahun 2024. Rak mahita mandok. Mau lihat ma Tuhan. Lausido jauh-jauh ni minggu sadarion. Na pinasaha ni Apostel Paulus. Dang hapalang las ni roha ni Apostel Paulus. Madok mo lihat ibana tutuhani. Dia bukan sekadar diampuni. Alay dipakai ibana muse laho mamaritahon. Dia dilayakkan mamaritahon berita nauli. Di ayat 10 tolo naking amanginang didok. Pangicahi doa na jolo. Jala pangalili, jala siula hogogo. Alay dapotan asini roha doao. Aidak kuboto na huulay. Tagan sopor siyay do peyaw. Ima di ayat 10 tolo. Mga lapation memang ikon manak dohita. Laho manada isi do Apostel Pauluson dohot di sudia kapabahenan. Molo didok pe pangicaki pangalele siulahon gogo. Tetapi ada sambungannya tagan sopor sea dope ibana tu Kristus. Dang diboto ibana hasala adoi. Mangihuton Kristus Jesusi. Mangihuton hatani debata hasala ado na pinatupan ni debatai. Na pinatupan ni ibanay. Alay hati hai dang porsea dope ibana. Dang diboto ibana ahado na niulani ibana. Sebenarnya apa yang dia lakukan? Pada saat itu Apostel Paulus dengan segala keganasan yang dia lakukan, sebenarnya dia sedang menjaga kemurnian hukum Taurat yang begitu dijunjung tinggi di tengah-tengah umat Yahudi. Songon sahalak Farisi ibana. Maka dia sudah melihat, anggo halak Kristenon ngatung manegai hukum Taurat manang pati konina. Alaniaha manegai anggo halak Kristen madok holan alani naporsia tu Kristus do majalo haluaun. Hape anggo halak Yahudi madok siula pati do majalo haluaun. Baso tung gabisi gandongan aka namangihuton halak parision aka na mangulahon patikon.
aka na porsea na mangaradoti aka patik na pinasaha ni Simuson. Itu pemahaman ni Apostol Paulus. Sehingga untuk itu dia menjadi ancaman kepada orang percaya. Dilele ma, digosa-gosa ma, dibunuh ma, mangulahu gogo ma ibana. Itu bahen dung ditada ibana Kristus gabe diboto ibana mahasalaat do hape na diulahon ni ibanay. Dosa do na diulah ni ibanay. Ya, mulut aja di Filipi 3 ayat 5-1-6 Apostol Paulus na dimulanay marguar Saulus ima sahalak na targuar uduk do ibana di patik ni Haja Hudio ni. Amanginang adong do pemahaman nasala di hadirion ni Apostol Paulus. Ubahen gabe diulahon ibana aka ulaon naso patut hobar tulomo ni rohani Kristusi. Sehingga pemahaman yang salah mengakibatkan kepada tindakan yang salah. Imanakingan si Saulus adorang so Paulus dope ibana. Pemahaman yang salah mengakibatkan tindakan yang salah. Holok ko jahat turpuk jami tahun gabihui ngok do pengalaman ni Apostol Pauluson gabihui ngok matiki kalasono misdea wa manginang atar jadi di tiki kalasono misde di sima acara laho panakokon saring-saring ni opung nami dongi opung ni bapa adong piga suduti bahwa kalasono misde. Jadi masa do hati hai dung dihali kuburanon dapok maka tulang belulang hati hai dibayad di pinggan do atar bulak do pingganon. Jadi saya terus do ningoton alanya ha asal mulak kiba tu sidikalang adong dua kapoto-poto na berpungu si omma pas kalason omma kalason. Jadi saya ningok mai. Jadi dicuci mon dung dicuci dibayad mo tu pinggani. Ya, dungi pepungu mai pajejar mo sudi, dungi Roma kaburu. Naung ditugas so marhobas, dibayad dua kay tak gurgur. Di humaliang ni, baka si majujung manado aka tulang-tulang. Ya. Dungi disuruh may pabuhay aka pinoparnon, termasuk mau. Bahubuhay na tong. Ala tong mas hasolomat doy tak gurgurot tabo. Manang naisipe tulang belulang idang adong sadok sudi nga mabuhay las rohana. Ya. Dungi ibu mamusia tu jabu. Ya dung sai di jabu, sahak di jabu, papiak komon, masuk mamusia opung boru mangulihat do hati hai. Ibu ibana masya kamar yang kak mo na dong aka tong madohono si panganon na tabu doon. Ya pabagi ho mamusia ni pabueti tu aka pinopar na balas siya marohatong. Hape dung mangatusi ba hasala ajala dosa do na niulay. Naong dipelehon tuak kabegu badoho tiba mangalang ay kalasono mesdero na dakwat tusi alay moloson nari do niulahoni nung ngagabi halak Kristen tetapi dia melakukan namaralo tupati ni debata tentu ibana gabi halak namardosa de ibana disi memang adong do pemahaman amanginang ala songoni na masa di Apostol Paulus torop do madok ito ima Apostol Paulus pe najahat ya doy alay bodo iba nagabi parbarita na ulina seolah-olah kejahatan yang dia lakukan adalah setelah dia mengenal Kristus juga hapedang di boto ibana namaralo tu Kristus sih ay namangulahon menjaga kemurnian pati ni Yahudi do ibana. Karena itu sangat dijunjung tinggi patiki ala na mangulaho patiki do madapot haluaon. Hurang pemahaman. Hape pemahat taboha rodo Kristusi laho manggohi patiki. Aidang boy malua hita alani patiki. Aidang tarula manangise. Sian
HP yang go hati hai ratusan patik nang niatur hod di hajahudion. Dirangkum mon 10 patik. Daku moto ise mahita na boy madok ngatarulahon au sude patiki. Dangtuk dope. Ido bahet di pabotohon Apostel Paulus mah, oh ternyata holan asini roha do HP. Ini semua adalah anugerah. Dangalani gogota. Dangalani hatawakuina. Dangalani gogoko. Nang hita pesaha tu partikian di minggu parpudi, di minggu sadarion adalah anugerah. Ido bahem molotajaha amanginang di Filipi to luaya pitu saat tua lu dido Apostel Paulus songonon. Alai naung parutungan hia diau harugia doi hujujur alani Kristusi. Saluhu na do tahe hue tong harugion tumibakon hamuliaon di panadayon di Kristus Yesus to haki. Ala ibana husyakon saluhu nay jala orbuk doi. Huetong asa huomo Kristusi. Nasangap do ibana, napistar do ibana. Bahwa dia orang yang dihormati pada saat itu. Alai di do ibana sampah dosa luhu nei, orbuk dosa luhu nei, dang marlapata ni dung ditada ibana Kristus nagabe nang mangalehon haluaon dada na mangulahon patiki. Alanido nang hita pe amanginang di partikian nuaing. So tung do say tadok Apostel Paulusi pe songonokyad do parjahatyad do eh. Padahal dia belum Kristen. Hape molo hita nung nga Kristen hita nung nga tardok si hutok Kristus hita. Alay taulahon na maralo tupati ni debata, tulomo ni roha ni debata. Dagabe pardosa do hita disi. Naung uboto aka ulaw na dinggan alay dang diulahon ibana. Nung nga halak Kristen hita nuaing. Tardok si huton Kristusido hita. Alay say diulahon margabus. Alay sayo lo mangototoy. Alay sayo lo marbada. Alay sayo lo mabanatsi ruanidongan. Alay sayo lo mabahe na ka na maralo di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Da namardosa do hita disi, molodung do halak Kristek kita, alay taulahon na kaulahon na sopatut. Adong mapaddohan, ikon muba do, ikot tadi konot tado, luhut aka pangalausion ng tapatupay. Muba ma molodang, molodang muba buhado tayo. Muba ma molodang magoma. Akana solo muba tumadikod dadan na, tumadikod dosana magoma ibana. Dang parjabar be ibana. Dang jaloon na be asini rohani di bata di pardalanan ni nguluna. Amangin ang dungjupang Apostel Paulus dohot Kristusi, gabi adong ma habumbaon ni roha di ibana. Gabi siulahon hatani de batama ibana. Gabi parbarita na ulima ibana. Ido ubahin naking di do ibana orbuk do hape sudei. Sampah do sudei na molo dibahas Indonesia. Alay no marga siani panadayon di Kristusido na umarga. Molodung di bagasat Tuhani hita ido na umarga. Ay ido ubahen gabe dapotan hagugo kita. Alani hatani debatado dapotan gugo hita. Sa sitong na ala mengalami kegagalan do ibana, ala mengalami harugiyo do ibana, ala namar sahit ibana, ala say diototo ibana, ala akanaso pinikiran ni rohana do, ala naso dialusi Tuhani detong ibana rohana. Ya mungkin saja imana tadok gabe say martabak ka ODGJ penghuni rumah sakit jiwa. Say martabak doa ka na bunuh diri. Alai halak na mangulu di bagasan hatani debata
Gabi margogo maibana ubahen sahat ibana di minggu parpudi tahun 2024. Gabi sahat manusia ibana bersiap untuk memasuki tahun yang baru dengan pengenalan bahwa ternyata ini adalah anugerah. Dengan pengenalan Allah yang sama. Dahulu, sekarang, dan yang akan datang. Bahwa Allah itu tidak pernah berubah. Gok holong dohot gok asini rohado ibana di bagasan. Ngulu ni halak na porsea. Alani ikonadong mahamubaon. Dung paju pangibana doho Kristusi muba ma Apostel Paulus. Nakita pesongonima. Dung jupak kita doho Kristus. Dung mamasuki bagas joro kita. Dung tajalo barita na uli. Muba ma tumadikon aka nasopatut. Na maralo tuhatani debata. Gabe sibuan barita ido ayak saplonomi. Bahen tiruan dongolut tahun. Imahalak na mangargahon asini rohani debata nguluna. Gabe barita na uli. Maka orang yang bertemu dengan Tuhan. Maka orang yang mengatakan dia adalah pengikut Kristus. Maka orang yang sudah menerima firman Tuhan. Muba maibana. Tidang sarupa betong. Ngamar minggu, ngamar kor, ngapar tangyangan, ngamar tangyang. Dang sarupa betongan. Du gabe lem uburju maibana muse. Holan haruar rasian bagas joroon. Lem labok ma pakatayon na. Lem burju ma amatay tuinatay. Amen. Lamburju ma inatay tuamatay, lamburju ma natoras tua kaya nakonna, lamburju ma si matua tu parumenna, lamburju ma kanamar tetangga, lamburju ma ibana tu dia pe ibana rap dohot ise pe ibana, lamburju somalin burju na lanyaha, alang amarna talibana. Alanunga seorang Kristus di rohana, seorang Kristus di keluargana, alanunga gabe si huton Kristus ibana. Dungi sahak matuaya 10 pitu di dokma alai hamuliaon dohot hasangapon si saleleng-leleng nama di raja naso marmulai ima debata nama notong naso dapot idaon nama mujungi ameninna. Alani terjo mahitan wae ngamanginang. Ape namasa naking nong tabulus di pardalanan ning ulut taon. Satu hal yang tidak boleh tinggal kita tinggalkan dalam kehidupan ini. Ikon bamuji-muji dohita. Pasangapon debata. Ima ulaon ni halak na porsea. Sadok parngoluaton. Panggulmiton ni nguluton. Sadok keluargata. Mari semua kita ajak. Lau pasangapon debata. Pakatayon nang pabahenana. Tau hasangapon ni debata. Amin martangyak kita. Pinuji maguar muali Tuhan debata para si roha na sumurong. Dang hapalang tutulas ni roha nami. Sahat tami tolhas di minggu parpudi tahun 2024. Satok kinari neng masuk mahami tu tahun na baru. Tahun go asini roha doi huha porsyai hami. Nungaragam tutu hubolus sami arsak doho las ni roha. Alay hot manotong doa sini roham. Marguguy ho kami. Mangapuli hami. Mamasu-masu hami. Atong pasu-pasu sa luhu ruas ni huriam. Asa totong marpos ni roha na sida. Laho madadikon. Akapangalosyon na salpo na ulaw kami. Marpos ni roha hami. Lau tumadikon. Tahun 2024 marsiho hotami totong makaporsiay ho say lomoni roham totong huulaho kami disadok panggulmiton nami asa disadok hata ng pabahinan nami marsanga puali Tuhan ope molotung adong ruas ni huriam na dibagasan parsahiton parsitaonon topo na sida asa totong marlas ni roha jupang pos ni roha di nasida di hagaleon na jala gabi malum jala gabi margogo di hilala nasida
Ali Tuhan, topok ganup rumah tangga, di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Asa totong gok dami, goklas ni roha, marhasonangan. Asai madalan nami, mamuji-muji pasangapon guarmo na badiay. Doho di sude panggong gomi nami, bangso doho negara nami yon. Pasu-pasu matotong, asa marhade mahon, jalalam tumajuna, tutik kinamang hiton. Molo di tadi korwas ni huria manon bagas jorom na badiyon, ramoti matotong na sida. Atong say jumolo rasi hamisan na sa do pangalasyon nami, asa talupa mi haboran ni pasu-pasum. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami to. Amen. Marid di mahita. Oh
Tatangi ako mapiliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na saulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparsiak kami pilihanon, pati bulhon harajonmu, titonga-tonga ni huriam, dohot di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang di silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mole ate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, punak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala diparsorhom madamena tutodim.